mamawa wina umene Yehova watipatsa. Pa Monday 5 Juni 2023 pamene masiku akunka nathera mchiseko, kumpoto, kumwera, pakati ndi kummawa kwa dziko la Malawi, anthu nonse nzika za dziko lino zimene mukupezeka mayiko osiyanasiyana kuthamangathamanga kusaka thandizo potengera ndi dziko lanu mmene linafikira. Mawa uno muli ndine Mr. Game Changer, activist one, wosabwerera mbuyo, wosawopa, wosasintha choyankhula, komanso wosatekeseka muthoro. Ndifuna lero mundisatire audio yanga nkutheka ikhala yayifupi kwambiri, koma ikhalabe ya malangizo, ikhalabe yodzudzula, ikhalabe yowunikira. Either you like it or not, but ineyo ngati Game Changer sindidzaombera m'manja chinthu chifukwa anthu ena akufuna kunena kuti zawo zichitike monga mmene akufuna kuti ife titero. Ine sindidzaombera m'manja chifukwa choti wina mudzina lokuti munthu kani mdzanga, kani m'bale wanga, kani abambo wanga, kani ndani akupanga zinthu zowakomera iwowo koma zononga dziko, ine ndikumaombera m'manja. I will never do that mistake. Chifukwa ine Mulungu anandituma kuti ndiyankhulire dziko choonadi, ndiliuze dziko chilungamo, ndiliuze dziko chofunika kuchita, ndiliuze dziko zikhale ndi inu Amalawi. Kumaombera m'manja mfiti, kumasekerera zoputsa, ndikumapanga masaji mbava, ndikumangovomereza china chilichonse bora munthu yali otchuka, dziko likuonongeka. Koma ine ndidzakhala nditakuunikirani, nditakuphunzitsani, nditakuwuzani chilungamo. Ndipo dziko la Malawi ngati sitipemphera, ngati sitidalira Ambuye, tidzikhalabe anthu omaombera m'manja, anthu okangalika ndi bodza, anthu odzikundikira chuma, anthu oneka ngati mfundo zawo ndi zokonda dziko koma zili zinkhalamo zoononga dziko. Anthu ofuna dzimaudindo, osati kuti maudindo akonzere dziko, koma maudindo ofuna kuononga dziko, maudindo ofuna kudzilemeretsa kuti mudziwagwadira besiku ndi tsiku. Pamene anthuwo ndi anthu amene ali pamenepo ndi cholinga chofuna kuwawanyula ndi kuthesa kuyika mavuto ochuluka mdziko lino. So ineyo ngati Game Changer, ngati mtumiki wake wa Ambuye, sindidzapanga accept china chilichonse chimene wina adzafuna kuti ndichiyankhule pompanga iyeyo please kuti zake zidzimuthekera, zake zidziyenda. Koma Malawi ovutika amene ali kumudzi akunkanaliralirabe, Malawi amene ali kuchipatala akunkanavutika bene matenda, kutsowa thandizo, kutsowa mankhwala mzipatala, yeti wina ochedwa kuti president, ochedwa kuti vice president, ochedwa kuti nduna, ochedwa kuti kayani ndani azitafuna zindalama za mankhwala. Ine sindidzavomera kunena kuti ndikaone abale anga akusausika ati kunena pano chimanga chili pa 25,000 mwezi okolola ngati uno. Ine sindidzavomera kunena kuti Malawi adzakhale tete, adzakhale mbuli, adzakhale blind, adzapuchisidwe. Ine ndili ndi moyo. Muli bwanji Amalawi anzanga? Poyambirira ndifuna ndiyankhule mawu awo kunena kuti ndidzomvetsa chisoni kuti Malawi timaombera m'manja zinthu zopusa. Ndipo chimene chinatiloza ife Amalawi, Ambuye atithandize kuti chichoke m'maganizo mwathu. Ngati ndi umphawiwo Mulungu atithandize nawo kuti tidzidziwa kuombera m'manja zinthu zabwino ndi kudzudzula zopusa. Ngati ni mavuto tidziwe kuwavomereza mavuto, koma tisawapange mavuto aja kwaika pa mavuto anzache kuti tipitilirebe kulira ena kubazi ndalama zochuluka. Mawanga oyambirira ndionena kuti boma limene likusogozedwa ndi abusa la Once Alliance ndilo lephera, ndi boma lozunza, boma la nkadza, boma limene silimva mpang'ono pomwe kulira kwa Malawi amene ali kumudzi,
kulira kwa mulimi, kulira kwa civil servant, kulira kwa anthu ama business, koma chimene ikudziwa ndi kusamalira ndi kupukuta komanso kuwapasa zimphamvu ndi zimaudindo anthu akuba aononga chuma cha dziko lino. Muli ndine Mutoro, Mr. Game Changer, all the way from Toro district, right? Nimafuna ndiyankhule chonchi nayo ya Malawi. Dziwani kunena kuti maso anu ngati sapenya patali, dziko limuli gulisanso, dziko limuli perekanso, monga mmene munapangira Malawi ena osayang'ana kutsogolo kulipereka dzikoli kuthandidzira kupereka nawo mipeni yokwangwanyula ndi kulidula pakhosi dziko la Malawi. Chifukwa Malawi ambiri munathandidzira ntchito imeneyi mujina lokuti ndinu majaji, ena munathandizira ntchito yodula pakhosi Malawi mujina lokuti ndinu maloya, ena munathandizira kudula pakhosi dziko la Malawi kulika pa mavuto mujina lokuti ndinu amabungwe HRDC, ena chifukwa chotino munathandizira akudula pakhosi dziko la Malawi kulika pa mavuto amene afika panowa mujina lokuti ndinu mbutsa mmavala kolala mmatumikira mbuye. Tere machechi anu pano kuti akakuyang'ana, I don't know kuti amakuona ni ngati ndani pamene dziko lafika pa. Inu ndi amene mumawawitsa kuti mkakamfotera anthu awa dziko liza tsinta. Kodi abusa mukudziona bwanji zimenezi? Mukumva bwanji mzimu wanu kukudzani chani? Kumwamba kukuyankhulani kuti chani? Simukumva kupweteka. Mukamaona Malawi akufera mzipatala mankhwala mulibe, mukamaona chimanga mwezi okolola chifika pa 25,000, mukamaona fertilizer kutamangira 100,000, mukamaona china chilichonse cha dula, mukamaona boma limene mumalisapota kuti Malawi alipase voti lidzatsinta zinthu, ndi boma limene likulemba ntchito mbava, boma limene likusunga mbava, boma limene likupereka maunduna kwa mbava. Mumamva bwanji munthu wa Mulungu? Mumamva bwanji shehe? Mumamva bwanji bishop? Yeti enanu mudakali komweko ndipo mukuomberabe manje zopusa ndicho linga chonela kuti mayunuvo pa jiro wabe zizitekabe. Simukutsamalaso za moyo wa munthu ovutika, mena asa kusamalirira presidential, mena asa kusamalirira vice presidential, mena asa kusamalirira nduna zimene zikuchedwa zikuzichasoka nduna, koma nduna zopusa, nduna zoononga dziko. Kamnevesesa kale. So lero muli ndine Game Changer, nyamata mmene sinde matutumuka kuopa kufaka Moise John Chilembwe anafa koma nasiyambira anatikonzera dziko lino. Achina Chipembere, achina Gadaba, achina Matenji, achina Chehana anamwalira koma anayesesa kutikonzera dziko lino. So dziko lino pamene ife tikukhala lero ndi moyo tikumbukira kunena kuti kunali achina Mbusha John Chilembwe amene anamva kupeteka ni mtendere wa dziko lino. Kunali akuluakulu amene titakuwachula paka na kutopa amene anaphedwa pofuna kuombola dziko lino. So pamene tinalandira ufulu wa demokrasi, pamene tinalandira ufulu wa jipani jambiri, sitingakhale chete kuona wina mujina lokuti ndine msogoleri wa dziko, president, ndine vice president, ndine nduna ali ndi zindalama zimene akuzitapa nkumazitafuna zathu za boma za misonko yathu ndeti zikasekelera nkumaombera manja anthu chifacho tino ayena pasido zindalama ndi kumasinta nkumachemerera zopusa zikumana kuti iye boma limene ili ndiye boma. Ineyo sindiza panga nawo zopusa ngati zimenezo. Ndinanena kuti if Dr. Chakwera atapanga chinthu chabwino ku Malawi kuno ndidzaima ndikuyamikira chifukwa chimenecho ngakhale Malawi wina aliyense adzayamikira ku Game Changer apapa mwayamikira disona munthu wapanga ntchito yabwino. Koma ngati mpwerera zake ngati zimenezi, mphusi zake ngati zimenezi, matuvi ache ngati amenewa, ine ngati Game Changer pamene ndili ni moyo chochi sindizalola kukhala chete. Ndipo wina aliyense amene amaganiza kuti atakumukhadzika pansi Game Changer, be careful chifukwa mukhale pansi ndinu. Ndi chifukwa ma activist ambira tapa khala chete apasido timatuta mbala, apasido tima contract chaltazi nsisi ndi kumaoneka ngati bebe kali ma activist koma atesedwapo atapo zangotsala matsanza ngotsala maina oka. But not me. Watch me. Kumalawi kono ine Mulungu andithanditsa ndipanga chinthu china choopsa pamodzi ndi anthu okhulupirika, anthu okonda dziko. Right? Ndimafuna ndiyambe ndi mawu awa. Mbuyo ndinayankhula kunena kuti boma ili silinabwere kuzapereka chitukuko ku Malawi. Boma ili linabwera kuti lizatenge ndalama za Malawi zimene zimathandizira kuti mafuta asavute.
linabwera kuti lisatenge ndalama za Malawi zimene zimathandiza kupita mzipatala ndi kutigulira mankhwala kuti tisavutike ndi mankhwala mzipatala zathu za boma. Boma ili linabwera kunena kuti lipereke ntchitidwe wina woyipa onyansa kwa anthu amene akugwira ntchito ma civil servant adzililira siku ndi tsiku. Boma ili linabwera kuti lidzikundikire chuma. Boma ili linabwera kupanga masaji, kusisita, kumfesa kukoma mbava. Boma ili linabwera kunena kuti lipange china chilichonse koma bora anthu amene akusogolerawo zawo ziteke alemele. Tere ngakhale utadzudzula mwantundu wanje achakwela ndi timu yawo ndi ankutukumve. That's why mukuona kuti mbava sisi kumangidwa. That's why mukuona kuti mbava zikupasidwa maunduna. That's why mukuona kuti akuyesesa kumasula mbava kucholinga chonena kuti no zawo zimene iwo analowera. Assignment imene anasainira kuti ine ndikadzalowa dziko lidzakhala wina lese kumangoba pena paliponse mbava sindiza zimanga anthu oyipa ndizizawasekerera ndizizawapasa beba udindo. Ine sindikubwera kudzasinda dziko za ubusa zisiyeni uko ubusa unali kuchechi pano sine mbusatso. Ine ndili pano kuti ndigule zimanyumba ndigule zimagalimoto ndithandizana anga apasa zinchito achinjanga atsangalale tibemene tingaberemo chakacho takata. But remember that is God. Ine Mr. Game Changer. So boma ilisiri na bwera Malawi mawanga leo. Boma ilisiri na bwere kuti lisinte china chilichonse. Zonse zimene mumazimva zija ndi zonse zimene mungadzimve ngakhale kusogolo kuno ndi ndale chabe. But nothing chimene chingatsinte pa ground chimene mungachombere manja. Koma pokhala kuti manja mwa Malawi mumakhala moning'ina. Milomo yawo imakhala yoning'ina yoyimbira ntungululu zinthu zachitsawawa. Manja awo kuyimbira mfiti manja. That's why timaona Malawi ena likangali kumakaimbira manja zidole zosema anthu ono nga dziko. Right? So I'm here kunena kuti ndiperekeso chenjezo lina. Chenjezo langa nali mbuyomo taonapo achakwera akutulusa Aulad Musa. Right? Amene amapereka mapasipoti kwa anthu obwera kuchokera maiko akunja mwachijengo. Pamene maiko mdziko lathu lomwe lino mwa Malawi amene akutsuntsika kwambiri ku immigration, amene akuzidwa kuti mapepa akulibe, amene amawuzidwa kuti ayi mapasipoti sanga sumunga peze passport opanda kudisha iya koma passport kuti muipeze inuyo ndekudidikira dikaye passport kuipanga apply chaka chino kudzaipeza chaka cha mawa. Tere chopangisira passport chichonso ndikuta koma wina mujina lokuti anali nduna amatenga mapasipoti nkumawapasa anthu obwera osatiswa mdziko momwe muno. Anthu obwera nzika zimene zikudzunza dziko lino zimene zikuononga dziko lino nkhani yake awapase zindalama chifukwa munthu obwera tusikuti amangopangisa kuseri kukumachitika mabizinesi akuluakulu. Tinaona boma likunena kuti munthu amene ndi opanda vuto azipitilira ife mtizimene tufuna anthu obwera wazikhazikika zononga dziko lino mtuluseni akatithandize mene amapangira nzeru zimene zija. Right? That's why ndikunena kuti boma ili lili pamene pa kupanga masaji, kupanga entertain chimo, kupanga entertain anthu okuba, kusisita ndi kusunga mbava zonse mboma limene. Right? Hani yakudzana ndi former president Dr. Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi ni munthu mmodzi amene anapanga zinthu zazikulu mdziko lino la Malawi. Ine nimamukonda, ine nimamunyadira, ine nimampasa ulemu chifukwa cha ntchito yabwino imene anaipanga. Ndalama imapezeka, mabizinesi amayenda, ngakhale kuti mtsogoleri sakhala wabwino 100% ndi munthu ndobadwa ali ndi thupi ngati laifeli amaganiza somene timaganizira amadya nsima ni ndiwo atakulephera. Right? Koma anapanga zinthu zazikulu. Koma anopankhani yokudzana ndi chuma cha dziko ine siningasekerere, ine siningaombere manja, ine siningakondwere nayo chifukwa ngati munthu olatakhala wabwino koma ngati watenga chuma cha chimene sichili chake akuyeneka kuti lamulo ligwire ntchito. Now Dr. Bakiri Muluzi molingana ndi maboma wonse Joyce Banda, Bingu, Peter Mutharika tatakhala tikuona mabwalo a milandu akuikoka nkhani imene kuti chilungamo chake chioneke. Kuna kuti anasowesa kapena kuti anasolola zindalama zokwana $10 million imene munthawi imeneyo inali ndalama yokwana 1.7 billion. Imene tikabwera mzaka zino zimene tili lero lino pa 5 June titakunena kuti ni ndalama pafupifupi 15 billion Malawi kwacha zimene zinasololedwa,
zimene zikanatha kupulumutsa Malawi odwala kuchipatala, zimene zikanatha kumanga maskulu, zimene zikanatha kumanga mabridge, zimene zikanatha ngakhalero kukonza zinthu zina zofunikira ngakhalenso kuwonjezera chitetezo chathu cha dziko lino. Wina anazitenga ndalama zimenezo kuzisiya mthumba mwake chifukwa cha maufulu. Maloya anayesesa kuchingira zonsezi chakuti munthu aoneke wabwino ndipo zimakanika. Lero lino ena kubwera kuti ayi munthu amene iyo mulandu wache usimulanduwi, munthu amene wadya zindalama 1.5 billion, right? Imene pano $10 million titakunena kuti anatitengera ndalama zathu zokwana 15 billion, right? Ndalama zambiri kwa basi zimene munthu anangotenga. Lero ndalama zimene zanzopanda ntchito, boma likunena kuti yayi sitifunanso kuti Malawi adziwe zenizeni kuti munazitenga bwanji. Nkhani imene itatopano, boma lafika pomatopa ni nkhani zakatangale, boma lafika pomatopa ni nkhani zosakhala bwino, kuna kuti yayi munthu amene musiyeni. Ndikanakonda kananena kuti no, nkhani imene ndiyo nyansa, nkhani imene ndiyo sakhala bwino, nkhani imene inabwezesa chuma cha dziko. Abwana ife ngati nkukukhululukirani mwakula terolo tilimbane nanu bwana, kangokhalani kunyumba. Koma osati ayalibe vuto lina lililonse zifukwa zimene zikuperekedwa ndi zandale. Because mwaonapo Abakiri Muludzi akudzipereka sitikuti ndikulakwika kukagwirizana ndi mtsogoleri wa dziko kuti tipange kuti dzakuti. Koma remember, is the same Dr. Abakiri Muludzi ananena kuti iwo pokhala ali ndi moyo sazaombera m'manja chipani cha MCP ndi mtsogoleri wake. Andi ndi Abakiri Muludzi amene amatiuza zambiri kuti anthu awa ndi anthu okupha, anthu ononga chipani chimene chichadzaza ndi magazi. Ndi Abakiri Muludzi amene amatiuza zimenezo. Lero lino ndi chipani chozadza ndi magazi chija chimene chawachosera milandu imene Amalawi amayembekezera kuti adziwe choonadi kuti Abakiri ndi mfulu. Sindikudziwa kuti akanakhala enawo zikanakhala bwanji, koma mwina chifukwa choti Abakiri anadzichepesa kunena kuti ayi tiye tikhalire limodzi, iye tiye tigwire ntchito limodzi, nde izizo zili ngati ziko mwake koma osati ngati kuthesa katangale. My question is, kodi boma limene labwera kuti lipeze chilungamo ndi kuthana ndi katangale ku dziko, is this part of fighting corruption? I just want to know, Mr. President, right? Secondly, nimafuna ndikuuze na Malawi kuti osamangoombera m'manja zina zilizonse. Titokoze chifukwa gogo watu yanali pa mavuta, anali pa ma stress, ndipo panali pa mtendere. Koma tikafika pa nkhani ya chuma cha dziko, please let's all be serious. Tikamapanga zinthu osangopanga zinthu kuti tikapanga please munthu tikaombera m'manja tifuna tilandira po china chachi kapena tiyamikire kuti zimene mwapanga kapena zimene mwayankhula nzabwino pamene dziko likupitirirabe ndi kuonongeka. And changes ndisanachoke pa nkhani imene kumasulidwa kuchoseredwa milandu kwa Dr. Abakiri Muludzi chisakhale chotchinga chonena kuti anthu amene munasunga president okwana 87 amene akukhuzika ni milandu ya corruption, amene anabazi mabiliyoni zochuluka ku dziko lino, iponderezedwe ikhaliridwe pansi ngati mmene mwazichitira. Iponderezedwe nkhani ya reform, zinthu zimene zili mu report imene analemba Vice 1 ziponderezedwe, zingopangidwa ngati matishu kukayikidwa ku toilet. No, kumasulidwa kwa Abakiri Muludzi kusakhale njira ya ndale yofuna kuti mupezera anthu ku Eastern region, kandi ku Northern region, kandi ku Southern region, kandi ku Central region. No, Malawi anachangamuka ababa. Kaya munimvesesa kaya. Nawo ndibwera pa chenjezo kwa mwana wa Dr. Abakiri Muludzi atupere Muludzi. Bwana anthu akamakombera ni manja misonkhano sikuta kukavota iya. Anthu akamaenda sikuta kukavota iya. Anthu akukuyang'ana ndi chidwi kopsa. Ndipo mukangotenga kunena kuti yayi ine ndidzatembenuza Malawi, ndidzauza zinthu zina, ndipeza mfundo zina za ndale zokuti ndizakome, ndizaoneka wabwino, koma ndidzachemererebe mkulu uyuyo amene wandiyika apayi kapena amene kundisisitayi. Mudziwe kuti no kuzakhala kutha kwanu, kudzakhala kudzimalizapo kwanu. Ngati so mungavomere mwina akupasani udindo kandi July kandi mapeto a Junior kaya akukupasani maulendo, zimenezo zisakupangisani kumva kukoma, zikupherani masompenyanu, zikuphani vision. This guy is a vision killer. I know very well. I know him. Anapa vision ya Saulos Chilima. Amene amayembekeza ndali kuti Saulos Chilima lero atakhala kwinya ali chete. Ndani amene amayembekeza zimenezi. Saulos Chilima nali anyamata organiza bo. Tikamamwerengera pandala akafuna kuyankhula sangafanane ndi atupere, koma pano alikuta alizi chifukwa anajoyina chipani cholakwika.
chifukwa anajoina gulu limene manja mwake molingana ndi Abakiri Muludzi muli magazi okaoka. Sakhalaso ni mtima ukonda munthu. Iwo ndi andiwolose ndikakutafune ni njoka za wanthu. Tere inuyo ngati atupere Muludzi mupange mistake yonena kuti inuyo basi amene zilili mpokhala uyo ali pampando ndi muombera mmanja china chonse chimene atanena ndi chivomeza kuti nzidya nawo anyang'omawa. Ziwani kuti mudzathera pa unduna pomwepo, mudzathera pomwepo. And remember unabwa atupere Muludzi kuti pachato kwanu MP anakugwesani, munthu nzanu anakugwesani, muri president wa chipani, wina ndikubwera ndikukupikula lipo ni pampando umene wowa MP koma muri president wa chipani. Kugwa kwa munthu amene akusogolera chipani ngati president kumasonyezera atu kunena kuti no, iweyo ndi munthu amene anthu ambiri ngakhala amakuombera manja koma ngokanidwa. Kama munimvesesa kaya. So kukanidwa kumene kuja musakuone kunena kuti kwathayi ngati mupange ma mistake, right? Nimafuna tu ndiyankhule chonchi kunena kuti no, ku MCP mene kulili olo Dr. Chakwera atatenga kuti ndifuna ndime ndi former president nzanga Abakiri Muludzi sanga wine 2005 chifukwa nakuti atenga Abakiri Muludzi fa Malawi adakukhosi ndi usogoleri wawo. Olo atakhala kuti iya ine ndifuna nditenge kaya ndi ndani kaya ndi akabambe uku ndime nawo anthu twakumwera sanga vote chifukwa ndimwe atenga akabambe kuchokera kumwera avomereza ndi anthu akavotera akabambe chifukwa nakuti mwakuti anthu adananu kukhosi ndi usogoleri wanu komanso ndi chipani chanu ndi anthu anu amene mukugwira nawo ntchito fa mwaononga mwaba mwakweza dzinthu mwadzunza amalawi ochuluka kulira. So anthu sazavotera chipani chanu, anthu sazavotera dzina lanu. Ngakhale patapezeka njira zokuti mwatenga munthu wooneka ngati wamphamvu zanji munthu adziwiretu kuti akungodzithapo kudziphapo yekha chifukwa Malawi sazavoteranso chipani chanu. Kama munimvesesa kaya game changer tusindinayambe ndale ndikadzayamba ndale ndidzayitanisa misonkhano yayikuluikulu madera onse dziko lino ndipo ndale zanga zidzakhala zowaunikira Malawi kuwauza mbava zonse zimene zili mu list manager, kuwauza mmene dziko lino lakhala likuyendera kuyambira 2020, kuwauza Malawi munga nkhanza zimene zakhala zikuchitiridwa Malawi, kuwauza Malawi za mphinzo zonyansa, kudula kwa dzinthu, kukwezeredwa kwa fertilizer, kubedwa kwa zindalama za fertilizer, kusalandira kwa fertilizer kwa Malawi kuti ndalama zawo zinapita kuti anazidya ndi ndani. Game changer adzayima kuphunzitsa anthu zimenezi. Pano sindinayambe ndale. Now ndikubwera pa point yanga yomalizira. Point yanga yomalizira ndiyonena kuti munthu amene amakhala ndi chidwi ndi chikondi ndi dziko lake sangatenge munthu amene waba zindalama zambiri ndi kumagwira naye ntchito. Munthu amene akunena kuti ndabwera kuzathana ndi umphawi ndi katangale mdziko lino sangatenge nduna zimene ndizokuba ndi kudzipasa unduna, sangatenge mpando wa unduna ndi kupasa mbava anthu okuba amene list yacha kamayiona akuonamo mayina ngati amene ndikuwapasa unduna kungowapanga please muzolinga zawo. Ndikuti munthu yonso ngwakuba. Kama munimvesesa kaya uthenga wanga omaliza ukufuna upite ku chipani cha DPP. Ena akuyankhula zinthu zambiri ku DPP. Nimafuna ndiwapempha profesa amene no muli president wa chipani cha DPP, amene muli former president wa dziko la Malawi, kunena kuti dziko la Malawi likufuna kumva pakamwa panu za chisogozo cha chipani cha DPP pa nkhani ya convention, right? I know kuti mwina muli nkhondo za kusowa kwa chuma ndi zina zoterozo, koma monga mmene ndikudziwira chipani cha DPP muli ana manyonyolo anthu andalama jawo, takumanani mukonze zinthu mu nthawi yabwino, right? And ndiyankhule chonchi kunena kuti no, anthu nonse a DPP amene muli kumeneko, no matter you like it or not, koma lemekedzani usogoleri wa nthawi imeneyo. Mavuto onse amene akuchitika ku DPP tikudziwa ife kuti moto ndi zindalama zikulowa kwa anthu ena kuti aunonge DPP, kuti ena apeze access ya kupeza kuti mavoti tiwiri titatu chigawo chakumwera kumpoto komanso ku Eastern region komanso ngakhale pa Central region chifukwa anthu adanawo khosi atuwa. Kumwera kunali kwa mphamvu chifukwa cha Ret Sidik Mia amene anapita ngati nkhuku ngati mwana. Lero lino kumwera kuli quite kumene kunjaula kunkuyu sanga yime kokutatha kwauza anthu zochitatha kungwagenda kwatu kwa zulako chifukwa ingakhale pandala kunkuyu sanga yime ndi game changer iya okhaso akudziwa bwinobwino. Ife taendapo kuwauza kuti ya inu ndi anyamata ang'ono tima pick nini. So zimenezi zikupantsa bize kwambiri ku chipani
cha MCP kunena kuti tipeza ndani ku chigawo chakumwera. So nkuteka kuti kuseriku mukumunyengerera tupere muludzi cholinga mupeze ku Eastern Region kumavoti. Mafuna ndikuuze na tupere muludzi anthu amene munapeza kumangochi. Ngati mutapanga chisankho chopita dera lola kuika sasa kupasa ni voti. Anthu amene kaya mutalankhula ngakhaliba mpulamu atayima ndikuyankhula nkugwada pansi. Koma ngati mutapite uku kumene mukumakhala kwekwere ku voti muyiwale kukhala kutha kwanu. Komanso chomvesa chisoni ndiye kuti muyimalizapo UDF pamene imadzuka ndi mphamvu. Right? Mafuna ndiwapemphe a former president opuma Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti bwana ngati mukuyiba muli ndi ufulu palibe amene angakupangeni stop. Palibe wina amene angakuuzeni kunena kuti inu yomwe akula fa kusogolera dziko sikukula. Tili ndi maumboni ambiri m'Baibulo mu Korani ngakhalenso ku dziko lino lapansi azitsogolere amene akusogolera mayiko awo ndi nzeru zakuthwa ali anthu amene ali ndi zaka mainante chakuti koma ma decision yawo abwino olongosoka. America tikunena pano inapanga mistake kumusankha Biden and Trump ananena kuti musandikumbukira. Lero lino America anthu ambiri akufuna Trump abwerere pa mpando chifukwa cha usogolero wake wabwino. And Trump ndi munthu mmodzi amene amadana ndi nkhani za mathanyula, amene amadana ndi nkhani zoputsa, nkhani za chitsawawa, nkhani za usataniki. Trump koma timu imene inabwerera na Biden anabweresa zawo zonyasa za kumidima ngati mmeneso zikuchitikira kuno kunena kuti no Amalawi malo mokuti tiyang'ane kusogolo tikuombera zoyipa m'manja. Amalawi mokuti tiyenti gwirane manja tipita panse ukapera tipange chioneka tichosa anthu onyasawa tangokhala ngati ndi tutamangidwa miyendo. Nkhani yake usogoleri ukugwirisa midzimu ina yonyasa. But I pray in the name of Jesus na mulungu amene amamasula wanthu akuseguleni maso. So ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ngati Peter Mutharika former president of this republic mukuyima bwana, please imani ause na Malawi kuti ndikuyima. And no one by any means amene angakukhadzikeni pasi. Komanso dziwani kuna kuti chipani cha DPP chikukukondani and dzina lanu likukhala pa top kwa wina aliyense akangomva kuti mwina mufuna muime chifukwa ndinu chipira la ndi chiopsezo kuboma limene likulamulani. Yes, ndimayankhula chilungamo ine sindimabisa iya. And ife tikufuna dziko la Malawi lipulumutsidwe osati kuti dziko la Malawi lipitirire ni mavuto. Right? Koma ngati simukuyima kumene kuja kula china Daliso Kabambe anyamata amaganizo ngati Bingwa Mutharika, anyamata amaganizo ngati inu amene abwana, please apangireni Amalawi chinthu chooneka cha mphamvu kunena kuti dziko la Malawi liyambe kuyenda bwinobwino. Zong'ung'uza zizithe bwana. Mukanena kuti mukuyima zong'ung'uza zatha anthu akakumana ku convention ngati simukuyima pachaso munanena kunena kuti ndizakusonyerani munthu amene mwalingana ndi maqualities amene mudzawamve mudzadzwa kuti mmene alili makandidate awo munthu achatha kukhala uyu. Koma sikuti muzamugwira mkono munanena choncho bwana. So ngati nokha simukuyima bwana ndikupempheni kunena kuti pangani china chake chimene Malawi atha kusiya kulumana komanso chikonza chipani cha DPP chipanga ma MP onse kukhala pamodzi sopano kuti apange chinthu cha mphamvu chombola dziko la Malawi. Komanso chithamangisa ena amene atumidwa amene alandira contract ya kuti contract yawo ithere pamenepo. Anthu akudya bezindalama kudyera DPP kuti tiigonjesa. Tapanga ndi chiganizo chifukwa chiganizo cha chipani cha DPP chili m'manja mwanu according to DPP constitution. So please Your Excellency izukani mupange chinthu china. Amalawi akudikira pakamwa pano and dziwani kunena kuti mukasankha munthu wina muli ndi chintchito chachikulu chonena kuti no munthu amene mumuthandizire. Komanso ndiyankhule chonchi kuti mukayimaso nokha dziwani kunena kuti Amalawi ndokonzekaso kwa tunthu kukupangani support. Zina zonse zimene zikuyankhulidwa zimbwerera zokha. Right? Amalawi tiphunzire kuona kuti zimene zikuchitika pa zinindale kumasulidwa kuthesedwa mlandu kwa Bakiri Muluzi pa chuma cha dziko cha anthu osauka ni nkhani za ndale pali china chimene chikubisidwa ndi chimene chikuzemberedwa kuti chichitika pusisire dziko muchiona kusogolo kuno ndi kuyankhulatu ngati game changer. Koma ndanena kale kuti ine Bakiri ndimamukonda. Koma ngakhale nditamukonda mwa mtundu wake koma ngati papangika chinthu china choyipira dziko
ineyo sindingaime kumaombera mmanja chinthu chimenechi ndekuti tikulephera kusogolera dziko tikulephera kuwauza Malawi choona tikulephera kuyima kuna kuti tifotokoze tilipange mechanism dziko lathu kuti lilongosoke. So ineyo sindili ngati munthu ameneyoyo. Ine ndidzaima kuyankhula chilungamo chimapweteka, but I will speak the truth, right? Kumpoto kumwera pakati kumawa kwa dziko lino, ine ndi game changer, mutoro chikoni cha usi. Ine ndikunyankhula kunena kuti ine aliyense akuidziwa kunena kuti posachedwa apa tipanga mademonstration, and mademonstration amenewo ndikabwerako ni moyo kapena ayi, kafikira ku polisi kapena ayi, koma Malawi akonzeke. Plus 265 988 5637 ndibwerezeso namba layo, plus 265 988 5637 pa WhatsApp. Amene simu mamvesesa namba layo natu kwa amene mukufuna kupanga support ntchito yona kuti tonsefe ngati Amalawi titapemphera mabishop, mazibusa, maprofeti, maapostles, mashehe, anthu amabusiness, macivil servant, anthu wamba, alimi, tigwirane manja tiombole Malawi. Amene mukuti Malawi sali bwino, yankhulani ndi game changer, mufunse mafilimu ake ndi nkhawa zake, komanso chimene afuna kupanga ku dziko lino. Ine sindimasekerera komanso sindidzakhala chete. Ndifuna ndibwerezeso namba imwe achifasa, ndikunena kuti 09 mods ma 8 awiri 56 37 ma 9 awiri pa WhatsApp. Ine Mr. Game Changer, mwakomanonse.